হে নিজেরই করবো, কারোর কিছু করতো না। হে চাইতেছে প্রজ্ঞা, হেও আগে কংগ্রেসের সময় হে, ইয়ে, 19-এ হে দাঁড়াইছিল। তো রাজা কোনোদিন ইলেকশন ro bacha tongmo? Raja kono dol ni president ro wng tongmo, hwnkhe ba hoja khinai na bwle? Hwnkhe hoja khe bano tei phro sai thangnai hai, khe bano wngliya, hoja kha hwnkhe bano soiliya, ari, tabo sadi ko, hwnkhe, আরে, পুরুষের জবান হাতির দাঁত, রাজার জবানই ঠিক নাই। যখন আমরা সরকার আইছে, এর আগে তো হেরা তো আমরা বিরুদ্ধে 2023-এ সরকার আসার পর হেরে আমরা দুইটা মন্ত্রী দিছি, হে টাউন হলে দাঁড়িয়ে আছে, কইছে যে বিজেপিরে আমি এডিসিতে মন্ত্রী দেবো। কই? শেষ হয়ে গেছে গা, অহন পর্যন্ত দিছে না। তো তার মুখের কোনো দাম আছে নাকি? Dalar niya de. Dopha dopha hi salangkha, dophano rwkhlai toklangkha. দাঙ্গা লাগানোর লেগে চেষ্টা চলছে, তার জন্য সাবধান। আপনার এখানে আগামী দিনে যাহাতে আপনার ভোটের মধ্যে যাহাতে কোনো অবস্থাতে বিজেপি যাতে পারে। আমরা তো জানি কেডা কিতা চায়, কিতা করে, কি আছে, এরকম করবেন। হ্যাঁ, আগামী দিনে। কারণ বিজেপির আগামী 2047 পর্যন্ত বিজেপির না এডিসিতে না ইয়েতে এই সরকারে করতে পারতো না, কিচ্ছু করতে পারতো না। 2023-এ আমরা বাগো মণ্ডলে 3000 ভোটে জিতছি, লোকসভার সময় আমরা 23,000 ভোটে জিতছি, 23,000 ভোটে দিনে দিনে বাড়ছে। এখনো এই সামনে এডিসিতে আমরা জিতছি। তো কাজেই orono bibranto ta wngdi, dala sawi nai, bo saichungno jemon tang sai nai, tok nung jemon tang ogwi nai, omo hai khe de wngnai tongmo, ar boni thwi rok si 3% si wngsio Tiprani. Tiprasani sikade, hu busuni sini pajawi nai, Nepali hui na langkha, boni Nepali na langkha, biyang Gwaliorni hui na langkha, tei buma bwtang Nepali ni wngna hwnkha khe ba, huisangni orde orde komote komote boni aro khe tabo 100 bak ni bisingo 33% se thwi wngsio Tiprani thwi. Abo bukungo bo Tipra soliya, Kokborok bo maliya, buji raja raja hwnwi bo phai khlainai hinwi nai, kebol borok wngna twi danga phano nai. Omo hai bibranto nirok tang baidi, agami din chwng sundor khe tabuk jemon thangnai shanti khe khlaiwi nai. Chwng samung tanglainai, je je bebsa banijyo na te khlainai khlaidi, jonojati bikas, nini homaro akrok puisa rok phai tongo, ta khana hwnkhe auto permit koyekjona tongmani bwtwrwi bo toi rok phaibai nai pairwi, jara jara apply khlainai manai, kajai chwng kha kwchang khe khlainai shanti te amra danga fasad na koira thaira sundor bhabe ar BJP thakte danga hobe na, ugroponthi hoito na. তো কাজেই বিজেপির উপর ভরসা রাখেন। আপনাদের চিন্তা ভাবনা যা আছে তাই আমরা করি, দাবি দাওয়া করতে লাগে না। এটা এমনিতেই করছে। তো আপনারা এখানে যে ওই দশরথ দেব English medium school আছে, ওই দিক থেকে এইদিকে আসার জন্য একটা ব্রিজের জন্য আমরা এই যে সার্ভে করছি, আমাদের সময় দিতে হবে। হ্যাঁ, তো আমি তো উদয়পুর থেকে চিল্লা হইয়া সেরা, বৈষমণি পাড়া হইয়া সেরা, উত্তর বর্মরা হইয়া সেরা, এটাকে বাস চালায় দেখাই যেন কেমনে কিটা করে। বুঝছেন? তার জন্যই প্রধানমন্ত্রী গ্রামীণ সড়ক যোজনা দিতে হবে। যেমন উদয়পুর রাজনগর থেকে পিঁপড়া বাজার হইয়া সেরা, নিত্য বাজার থেকে শেষওয়ার হইয়া এমপি বাস চালায় দেখাই যেন তারে কিটা করে। তো কাজে এটা আপনারা দেখছেন, একটু আগে কি আছিল, এখন কি আছে, এটা তুলনা করতে লাগবে। এই যে ঠান্ডা ছড়ার এইখানে মৌসুমরে তারা কোনো পাত্তা দিছিল নি? দিছে না। তবে মাইনরিটিও দিছে না, তারা কেবল ব্যবহার করছে। এরকম যাতে জানাতে chwng develop nai tongo, bahai khe twma khlaima chabono chwng ma soi tongo, oroni bahaino bridge khlaiyani bang ayang, wanjwi basani simi warungo phunukni bridge khlainai sampono prostab rwklang, teibo agami dino kaham khe khlainai. Oroni emnite kologwino twi khaiwi nai, ban bwngkha hai khlaikha, ma khe problem tongo. Sapa. Dui ek bosorni bisingo bwtwi nuknai. To kajei kisu kok sawi, kwchangma jora nirok phai khna phaiwi nini kha khna yaphaiwi. Tobe 30 tarik oro ma thangnai, aske kaisa, 2 tarik February o hwnkha khe mukhyamantri phainai tei tinjon montri phainai. O chini hodani obo school aro tongmani. Aroni o football bo haini killa bai, oboni tangnai je burimani borok football batai rok. Aro jaga bo haini nirok joto thangbai na tei aro thik 11ta khe ma sogwi nai, aphuru 2 tarik o. Oroni hwnkha khe 1ta o ma soknai, oro khe 30 tarik o, kosto khlai phano dua kha khe problem no, gari rok akorok tongnai, Gori hatai thangnani bagwi bono jora chini bichar rok tongnai rokno bo ang list rwi rwno, tobo o 30 tarikh ni pore no chini hima kok tongkha. Kaisa video nukha borom gwnang MLA Rampada Jamatia. Bo chikon tei gorwa panda khai tongmani, a jagao bo chini Maharaja no twiwi belai haya sakha. Bono nugwi ang video message ni bisingtwi kaisa reply khainani muchukha. Borom gwnang Rampada Jamatia MLA bo sakha je Raja twtwi vote bacha khe bui bai ba haya hwnjak sinai ya do hinwi sao. Ang borom gwnang Rampada Jamatia no sanani muchugo, nini BJP party o rajbongso kwbangma tongo, Madhya Pradesh ni, Rajasthan ni, Gujarat ni, borok no khe nwng tani kaha sai tongba. Recently, Jyotiraj Scindia phai thango, kendro ni montri, bono hinkhe yakung rongwi khulumwi tongo. Bo bo raja ble, vote bachawi tini montri wngkha. Bono khe tani haya saya ba, bo khe kaha hai de. Bo tei kaisa sao je raja dalar sao hinwi sao. BJP ni kwbangma neta chini Tiprasano dalar sawi phundok tongmani no khe bo nukya de. 2018 ni swkang BJP ni kwbangma neta dalar sawi TTC rwnai, ADC no direct funding rwnai, jonojati rokno bikas khaini ogrodhikar rwnai, kwbangma lekha bai maya miss call rok khe chakri manai hai hwnwi samani BJP rok. Bo khe kwbwi hai de, ang borom gwnang Rampada Jamatia no swngni muchugo, miss call rwwi nini amchaio khorok bwswk jubokno chakri rwmakha. Othocho nwng sai tongo je miss call rok khe chakri manai, bekar rok, nini kormosongsthanni bebostha wngnai hwnmani, tak jora nini amchaio koijona miss call rwwi chakri mankha ba? Nwng Maharaja no khe dalar sao hai hwnwi sai tongo. Nirokni dol tei nwng si teibo dalar kuk. Tei kaisa oro jaga sao je rajani thwi, Tiprasani thwi 3% se wng sio hinwi sao. Tini nono dagiwi tongnai rok, Chief Minister hoite suru khaiwi kwbangma minister rok nono dagwi tongnai rok, bo bai khe nwng thwi kwrwngjak de? Je chini Maharaja no hinkhe Tiprasani thwi kwrwi, bo Nepali bai, boni buma bupha rok, nini boni bongso rok Nepali Gwalior bai kaijagwi chini Tiprasani thwi kwrwi kha hinwi sao. Borok bai khe thwi kwrwngwi de nwng dagijak dagijagwi tabuk samung khaima tong? Tini nini thwi si kwrwi kha hai si, Tiprasani thwi. Nwng Tiprasano hamjakmani si kwrwi kha hai si. Hani bangwi buini bosong bai nwng dagijakmani no tabuk samung khaiwi ma tongo dalar sawi hai si. Tini kami amchaio phai kha hinkhe, omo hai khainai, omo hai khainai, omo hai khainai. Nwng tabuk 7 bosor, 8 bosor MLA wngkha. Nini amchaio nini kaisa symbolic kaisa Tiprasani hamkhrai tangmani hin nwng phudi phunukma kha. Kaispa kwrwi hai si. Nini kila to boisomini jora bus chaloknai hinwi 2018 ni simi nwng sai tongmani. Tabuk bo nini o video o sai tongkho, kila to boisomini bus chalogwi phunuknai hwnwi. Nwng MLA tongsak nwng bono imango parwnai hai si. Teibo nwng sao je 2023 o hinkhe 23 o bai vote pass wngo hwnwi. Ar 2024 o hinkhe Lok Sabha hinkhe 23,000 bai vote pass wngo. Chwng 2047 jora vote kwplai wngnai BJP hwnwi samani. 2024 o Tipra Motha si Lok Sabha o vote o hinkhe ba 23,000 bai paisinai ble. Tini 2023 o nwng wanjwini amchaio si kwplai wngo, Tiprasa amchaio kwplai wngya. Tini ADC vote o chwng 23,000 bai kwplai wngnai hwnwi sai tongo. Ang sanani muchungo, phaidi moidano challenge rwlainai. Nini 10 jona khe meeting khaimani aroni video sa si nono chajaya wngwi Maharaja no haya homani tei nwng dalar samani jonogonno bono chajaya wngwi video leak khai rwjago hinkhe nwng uansugwi naisidi Tiprasa rok nini loge tongnai rok bwswk bangkha. 10 jona borok o si nono video horo video khaiwi leak khai rwjago hinkhe nwng uansuk sidi nini loge borok kwrwi kha. Hambai, aswk nwng thung.